Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí uggwá tuáñrar dóilla musolman bái Rohingya, Japanor mazé táki de. Añí kissú Japanor ókkolor NGO r mazé, kissú Japanor media r mazé, añí ekkán mani Bangladecor border mazé añí visit goittó aiccí. Mani kissú Rohingyar halo, mani solution loibálla bóliyaré. Rohingyar de asé dukkór kaháni ókkol, añára Bangladecor báiyainde, zedún añára Rohingya báiyaindóre modot goijjé, tará sorkare modot goijjé, kissú mani eçé refugee ói giyé goi, beci dukkíta. Ei Naf doriyar mazé beci manúic kotol ókkol ói giyé goi, gura gura fuain ókkol kotol ói giyé goi. Ar de asé zedún de asé añárar murubbi ókkol kotol ói giyé goi, iín de asé mani ki Bormar de asé army ókkole, Bormar de asé mani ki nasaga ókkole, mani de asé 2012 lóti 2016, 2017, mani goto 2 mac, 3 mac age, eçé de asé beggún kotol ói, beggún de asé lac ókkol eçé ói giyé goi. Yián de asé Endamor muntu, yián ekkán Perampuru, eçé Uttor Mangla, eçé Uttor Maundu. Tó zaga yián tó añára zai, bái yián zedún Rohingya bái yián tó fura de asé 2.5 million, 2.7 million world or mazé asé, tuáñrar beggúnor hók bone, zaga yián or mazé wafas zaibálla bóliyaré. Tó yián de asé añára Bangladecor sorkar loi miliyaré beggún añára fura United Nation loiyaré, fura OIC loiyaré miliyaré añára solution bála óibálla yián añára tó kucíc gora foribó. Tó beggúnottú yián de asé hók bone, tó tar baade asé, mani yián añára beci mozulum, añára beci dettú lóti añára de asé zulum hái aiyére mani 1962 lóti e foijjonto zulum hái, ar hoto bosór zulum háiyum. Tó tóile yián beggúnottú musolman beggún báiyain hísabe fura world or mazé añí yián ekkán tuáñrare aros gorí de, ekkán bála ekkán añára maincé ar tarár loi hoijja fásad no gorí, añára ar hotta no ói, mani de asé, añára de asé mani ki kún háraf no gorí, keéngorí dec yián mazé añára wafas zai, táki óibo. Ar táki ónde ki añára solution honi faile, ziyán niki mani ki e decor, Bangladecor ekkán zekkán tará mani ehón kanun bainné, zekkán mani hók bainné, hókor bútore añára loiyaré cúndor gorí, tarár hotá maniyaré cúndor gorí, añárar hók kán, añárar main hók óilde ki ID card, ID, añárar héçe nationality, añárar mani yián zodi hók zodi fura ói faile, añárattú zolnan beci behétor óibo. Kiyólla yián de asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam de asé, Mokkattú de asé, Modina Córif hijrot goijjé, añárattú Mokkar de asé, foto goijjé, yián de asé, añára de asé, Arkanottu de asé, eçé hijrot goijjé, añárattú wafas Mokka, Mokkar de añárattú de asé, yián foto gora óibo. Yián beggúnottú yián foroz ain. Tó yián añí beggúnore aros gorí, fura Rohingyare, ar zedún musolman báiyain ókkol añárare yián tuáñra modot goró, añárar solution an bála ói zaibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jazakallah khair.